crisantemo del jardín. Ya la luna viene por allí. Su kimono dice no, no, y ella sí. ¿Quién la pesque con una cañita de bambú? Se la lleva a Siuquí. Sacudí, sacudí, para. Sacudí, sacudí, para. Da una vuelta en tu lugar. Al otro lado. Da una vuelta en tu lugar. Y volar, y volar, y parar. Y volar, y volar, y parar. Y volar, y volar, y parar. Da una vuelta en tu lugar. Da una vuelta en tu lugar. Vamos a bailar. Y ahora, ¿qué quieres hacer? Estirar. Estirar, estirar y parar. Estirar, estirar y parar. Estirar, estirar y parar. Da una vuelta en tu lugar. Da una vuelta en tu lugar. ¡Y ahora bailamos libre! Los cochinitos están en la
Yo no sé cómo vamos a hacer, porque a mí me toca cantar ahorita y yo con un zancudo alrededor mío no puedo cantar. Lo intentamos, a ver si vuelve a aparecer. Vamos a ver. Yo me pongo a meditar y oigo un ruido puntiagudo. Es que viene molestando por el aire mi zancudo. Como yo quiero meditar, yo no puedo hacer nada. Rapidito los despido, esta vez con mi palmada. Mientras la cigarra toca la guitarra, la serpiente cepilla los dientes, la serpiente cepilla sus dientes. Mientras la cigarra toca la guitarra, el pájaro loco le saca los mocos. El gato no puede decir que soy tú. Confundido no tiene más remedio que meterse en Jesús. Me suelta la voz, pero eso no lo ve. Al gato que ves allí, sentado en su ventanillo, eso no lo ve. Al gato que ves allí, sentado en su ventanillo. Un último, a ver, ¿la polilla o el Cristo fue? Cristo fue, bonito, ¿verdad? Vamos a ver, nos apunta el Cristo fue. Vamos todos a aplaudir con las palmas y los pies.